Naithok de, nwsamari no. Naithok suka sinal. O sinal. O sinal. Sinal lasi dia tu na. Guys, negeri keha flag scan khe mi ekdun. Ang bo bai ibri khima wa khe khulo lama pho krwi kha. Buri khe khulo lama pho direct chakur bai se ma khe o. Chung khe bo khe do bo saka o plastic se. Negeri. Bo de flag. Negeri se. As potrika se dati o buri khima ro hapung mai ko to se first time mayo. Negeri ko chung da pho daya. Te kya bo phunu mayo na no. Swkangno sao rinai o video jaga chwng kaitham eba tinta update rinai. Puila wngkha chini khoroktham Tiprajwk phatar haste Gujarat o twlangwi phaljana naimani. Second number wngkha chini Tiprasa dukan rinai rok buini bosongni borok bai scam khlaijagwi thokokjak tongmani. Point number 3 wngkha chini Tiprasa bosongo biya bakpar lupcha tongmani bisingo yongla abum hai kheno saka tola chwrabwi tonglaimani riganai kangsa no kwnwi khe thumani o kokbo chwng sanai. Laithani salo Tripura hasteni khoroktham bwrwi bwsa Gujarat hasteo twlangwi phaljana naikha. Phiyaba jora tongsini police rok step kotor nama bai e khoroktham bwrwino kaham kwrwng kheno romwi manlaikha, kebono phalwi manliya. Phiyaba uansukjaknai kole amo se e khoroktham bwrwi bwsa bomtwi khe Gujarat o twlangwi phaljana nai tong. Chwng amo se kaham khe sai manlaino. O incident wngkha Dhalai district ni Ganganagar area ni kok. Sal kisa jora romwi khoroksa chwla e bwrwi bwsa khoroktham chalak thokai kok sao phatar haste job chakri khainai da muchung, jodi chakri khainai muchung khe ani logi Gujarat o himdi norok chakri riwi rinai rangmo kwbang manai jat. Amo hai khe chakri tei rangni lobi rijama dartwi e bwrwi bwsa khoroktham Gujarat o thangkha je borokno sanai chwlani logi o. Amoni ulono nokni buma bupha janija bwsano kwmajagwi Ganganagar police station o complaint khaima bai Ganganagar ni police rok e bwrwi bwsa khorokthamni phone number bai location track khai phuru police rok sai mankha Agartala ni simi Kolkata thangkha, aro ni simi Ahmedabad Gujarat o tabuk e bwrwi bwsa khoroktham sogwijak hwnwi. Amoni yagulo Tripura ni police bai Gujarat ni police milwi secret operation khaima bisingtwino e khoroktham bwrwi bwsano kaham kwrwng kheno Gujarat ni police rok romwi tubui mankha. Tei Tripura ni police rok haino tabuk Gujarat o thangjak o bwrwi bwsa khorokthamni teibo huijak detail no kaham khe cherwi naina bagwi haiya khe ba je borokno twlangnai a borok rokni link biyango thang biyango bo hai borok business khai tong amono cherwi naina bagwino Tripura ni police rok thangjak. Tangwi hinmale o bwrwi bwsa khorokthamno chakri rina hwnwi Gujarat o twlangwi dui number samung khaima jaga da phalwi rino wngya khe ba mungsaswk hamya samung bai da gwdalwi yang yang mane tam khaino kunu saimanya bwle amo hai dui number samung rok da tichogwi hai khe phalwi rino hwnwino Tripura police rok cherwi naina bagwino thangkha Gujarat o. Abo wngkha laithani salo Tripura hasteni khoroktham bwrwi bwsa 14 hai khe ba 15 bosorni Gujarat o chakri rina hwnwi tlangjagwi ulo police romjakmani kubui kok. Amo kahai kokrok khwnai nugwi chwng amono sanai poriya tangini amswk cherai jora norokno sabo chakri rinai. Phatar hasteo thangkheno chakri kotor manai amo kunu kok diba? Nokni buma bupha jora tongsini police case riya hwnkhe tabukse jora e bwrwi khoroktham eba o bwrwi bwsa khoroktham Gujarat o phalwi phano rijak khamu eba buini sak phalma jaga phano dui number samung jaga chitogwi rijak khamu amono kubui. Bomtwi akol giyan bai aswk cherai jorao phatar haste thangkheno chakri manai hwnwi uansugwi thana nangkha ba. Buiba rangni bagwi chalak thokogwi borok twlangnaino ta chakri lubi rang lubi rwino amo sudu je uansukna rwngya khe ba. Tei tamo sasinai hwnwi chini baksa borokni tongmungno bo tini buini kok khwnakha. Amoni ulo phano teibo atwi kok khwnao hwnwi chwng uansugo. Amo joto jora se kok sasinai jora se naising tongsidi. Baksa borokno jeswk phano kaham kok sai bujukdi sadi. Teibo phano kaham sajak ya khe hamya buisu hwnma haino wngjak chwng. Tini o bwrwi bwsa khoroktham borok Tripura haste yakarwi se Gujarat o thang sogwi tongkha. A jaga thangwi borok chwla rokni dui number samung khaima jaga da dawi rijano eba phalwi twi rijano bui bide romphre tongwi jano bwtharjak tongjano. Sabo tam saimano tong amswk cherai jorao. Amswk cherai jora se chakrini lubi rijagwi rangni lubi phunukjagwi Gujarat haste sogwi tongkha. Chehra bo nainai bikhi tei tamo sasinai hwno. Okay, phari chini next update ni bwkhago. Tabuk chini Tiprasa dukan rinai chwla tei bwrwi rok markheno buini bosongni borok bai scam khaijak tongma khe bomtwi khe hinba wansa rok kami amchai berai berai mal kwlangwi thangkhe duplicate eba khe hamya nokol mangsa kwlangwi tongsu. Laithani salo se e bukuno chwng kok sama khwnamani dukan rina bagwi flag packet pai narwkmani ulo flag packet khulugwi naimani le bisingo flag biri se kwrwi kagoj paper mangse dajak hwnwi samani nukha. Phiya ba haino hai chini aro tei kaisa mangpili sokphaijak kha, flag packets pai narwgwi ulo khulugwi naimale kunu phano se bisingo kwrwi jotono kagoj hai khe paper mangse dajak mansu. Tabuk atwi khe mo se scam khlaijak tongo chini kwbangma Tiprasa. A bagwi joto Tiprasa dukan rinai rok O video no nugwi kaham hamya situng bujithung tei chini video nainai dara baitol tei mwnai norokni takhuk bukhukni bisingo kebo amo hai dugan ri tongkha khe norok o video borokno share khaidi, jekunu manwi narwkna swkang kaham khe khulugwi borokni bwskango nai narwkdi, wngya khe buini nuktwi khwnama kahai wngnai se hinwi. So norok hwnkhe o mangpili kisa nainaidi, haino hai chini khoroksa Tiprajwk eba chini Tiprasa bosong bomo hai khe buini borok bai flag packet phalwi kwlangjak ulo khuluk phuru khe kagoj paper mankha o mangpili nainaidi. Guys, negeri keha flag scan khe mi ekdun. Ang bo bai ibri khima wa khe khulo lama pho kwrwi kha, bwrwi khe khulo lama pho direct chakur bai se ma khe o. Chwng khe bo khe do bo saka o plastic se. Negeri. Bo de flag. Negeri se. As potrika se dati o bwrwi khima ro hapung maya ko to se first time mayo. Negeri ko chwng da pho daya. Te kya bo phunu mayo na no. Bo pho khe se, bo pho negeri. Bo pho khe khulokma pho kwrwi. Bo pho lekha no, kwrwi, bo pho lekha no, pura sling ma se nai. Chikor da, chikor. Tini mano phone sogar ta chikhok ya mani khna bo. Ni ma khulok ya nai ga tho. Do ore khulok ya. Tong gari, tong khole ke. Nai gari ha. Pura scan. Kon hila inna le bole. Gase. Potrika se bole. Obarung phiya le bole le. Three khan packet mang nang ha. Ekdum real na ro phone ton se copy ya bo. Flag ni scan ya mo. Ok, phaidi hwnkhe chini video ni last paithak phaisingo. O swngcharo biya bakpar amswk khe bangsukha, tokma twima se sal koro o biya bakpar manjakmani le sal se koroliya hinma kahai se wngjak tongsio. Nijini bihik tei bwsai tongma olo phano buini bihik buini bwsai bai chasamai chanai chwla tei bwrwino jolimani manjak khe ekdom bwtharwi paina muchungsio eba swprakma tangnani muchungsio. Chwla bakpar musuk hinkhe nogo bihik bwsa tongma olo phano buini bihik bai hamjagwi chasamai tongo. Tei bwrwi sinal bihiya hinkhai nogo bwsai bwsa tongma yagulo phano buini bwsai bai hamjagwi sak motok sak tongthok tongna se pailaliya. Mane khe yokhokjagwi mang tongna muchungjak tamo hai bwrwi. Display norok nugwi mankha na bakpar chwla musuk bai bihiya jwkma bwrwi toke hakhe chwra bai tongkha saka tola khaiwi. Mane yang bwrwi khe bwskango chwla khe ukuluk twi pipe kolokma yokhok thali kolokma yokhok tongma hai wng tongkha toke hai chwra bai. Chwlani bo bihik bwsa tongo, bwrwini bahaino bwsai tei bwsa tongo. Amoni ulo phano bhadro masni swila bai swima le buino khogwi chasamai chamani daily hor hwnkhe no riganai kangsano khoroknwi khe chumui motom sulai bakpar bihiya wnglai tongkha. Mane i bwrwi horo riganai kanwi thukai, i bakpar musuk chwla hwnkhai riganai bisingo habwi toke hai kheno chwrabwi motom sui thu. Bujina bwla o kok chwng tamno sana nai, kha khlai jotono bujina hwnwi. Ama hai khe mang i chwla bai bwrwi buino khogwi chasamai chamani kwtwma salni yagulo nokni borok bai laithani salo khe manjakha. Phiyaba o musuk chwla bai swima bwrwi lachina rwngya, lukuni bwskango se toke hai khe teibo se uan tak khe kwbagwi chwrablai tongmani nukjak sio. Hwnkhe norok kisa mangpili nainaidi, chwng laithani sal bahaino o video no cover khaijak, tei bono thamchi kamani jolma bagwi chwng tini teisa o video no cover ma khaikha. Sinal bwsak tongtho tei omo hai bontwi hasingo tom tom kase heleyo ang bo omtwi khe soi khe soi wngnani tongtha. Nasigya, nasidi, nasidi. Bwsa ba kap tong bai khena bwle. Jan jan bwsa bai tong di ta, tam jan jan. Bwsa ye, lwi sikon. Omo khe lwi kotor. Hwnkhe ani khe abo sikon, sibak sikon. Omo khe abo bo kotor, sibak bo kotor. Ani ba khe nawo. Jan jan bwsai bwsa tong, jan jan. Jan jan bwsai bwsa. Lwi sikon da. Aswk da tha. Ha, amtwi bagwi da hamjagwi phaibono, ang khe buni khe lwi kotor. Haida? Jan jan bwsai bwsa tongo, tam buni songsar nosto khai. Bwsai khe buma nogo berai thang hwn tong pho. Nwng amtwi tongmung rw san bwsa khai, jono ma sijak pho. Oho, pajon aro soijon ang thango, thango ang tong pho. O somno. Norok joto hinkhe kaham khe nugwi mankha na, amono swila bai swima nogo jani ja bihik bwsai tei bwsa tongma olo phano sak tongthokni bagwi biha lupcha wngwi manjakha. Kaijagwi borjagwi bwsa bwtwi mama yagulo phano se bor se phi senten rwi sikla sikla hai khe kwbagwi chasamai chalai tongsio musuk rok. Aboni sana muchungo chini video naitonai joto tara baitol tei mwnaisong norokni mokol bwskango kebo ati bihiya bakpar tongkha hinkhe waisa khunju khe thapra phungsa swprak sing swprak di, kunu dino ta yakar di amo hai bihiya bakpar rokno. Amo kahai bihiya bakpar tongphuru keboni nukhungo takhuk bukhuk hindi eba nokni borok hindi amo khe jeswk mokol bwskango hamya chaya nugwi tongphano nokni borok mungsa saya mungsa hinya nokni borok hamya khai tongphano kaham hwnwi mangse support khai tongmani nukjago. Mendra amo hai life amo hai borokno chwng kunu sana muchung hai si. Aboni sao kami amchaio jodi amo hai somajno nosto khai tong, probesh hamya khai tongkha hinkhe norokni mokol bwskang kwlai khe hinkhe swprak di. Norokni kami amchai buini khoroksa khoroknwini bagwi hamya opoman tongmani amo kamini lukuno sai manai. Mokol bwskango hamya borok wngwi tongmani eba bakpar tongwi chasamai chalai tongmani manjakha hinkhe swprak di, ta yakar di se, obono chini final kok. Tabuk norok kaham khe nasigwi naila, o musuk chwla bai bihiya jwkma bwrwi hinkhe ba sak motogwi chasamai tonglai, riganai kaisa ono kwnwi khe habwi tulai, chumlai thwi tongkha. Ayang bokni nogo je bihik tongnai, bwsai tongnai, je bwsa hwnjaknai, borok khe bwswk birman kosto wng tongkha na. Tabuk o chwla musuk mwkhra bwsa chwlano naising nai te, bo khe bwlai yang buini bihik bai chasomlaiwi sak motokwi bini thalik kongsano khuk khugwi yokhak tongkha, nogo bini bihik bwsa bwswk birman kosto wng tongkha na. Tei o mwkhra jwkma bwrwino naising naidi. Bo khe bwlai bini a lapsa bini bwlamo simi yokhaksa tongkha. Aram khaiwi yang bini bwsai, bini bwsa bwswk birman kosto wng tongkha na. Abagwino sana muchungo manjak khe swprakdi keboni takhuk bukhuk de ama hai jagao jodi borokno ulta support khai eba borokno logi rwi tongkha khe ama hai borokno swprakdi. Jodi chini aro proof evidence baksa video footage eba joto proman soho sokpaikha hinkhe abotwi musuk bai bihano chwngbo yakar kwlai khaidi jora tong sini. Ama hai jodi biha bapar tongnai rok chini video nai tongkha khe jora tong sini sakno kaham wngdi, tomung kahamno swrwnglaidi. Tomung hamya wngwi tongmano yakarwi mankha, yakarlaidi. Ulo buini nuktwi khwnatwi biyang biyang dosa khukha hinkhe a jorao kebo kunu narwk manglak. Abono karwi jodi chwngbai kebo direct contact wngna muchungkha hinkhe display chini Facebook or Instagram ID nugwi mankha na, link description o rijak. Yang twi norokni bwkhani kok share khaimano eba norokni mungsa se kok sana muchungkha hinkhe norokni kami amchaini kok bo chwngno share khaimano. Tei phano amo hai biha bapar tonwi chasomai tongnai rok manjak khe swprakdi, boni dartino tei khoroksa nok nukhung bai tongo. Amo hai nok nukhung swbainai rokno kachigwi swprakdi.